Cześć, nazywam się Aleksi, pochodzę ze Francji i mam 23 lata. Lubię jeść żaby, jestem fotografem i lubię sporo rzeczy powiązanych z tym hobby jak wędrówki w plenerze. Fundacja CAT dała mi możliwość zrealizowania dwóch projektów w Leśnie. Pierwszym były krótkoterminowe, dwumiesięczne wolontariat europejski pod tytułem Positive Vibes. To był mój pierwszy raz poza Francją. To doświadczenie zmieniło moje życie jak drzwi, przez które nie ma drogi powrotnej. Niecałe 6 miesięcy później Marlena, dyrektorka CAT-u, zaoferowała mi długoterminowy, 8-miesięczny udział w projekcie Daj w Lesznie. Byłem bardzo uradowany na myśl powrotu do Leszna. W czasie dwóch moich projektów byłem mniej aktywny niż powinienem. Początkowo w czasie krótkoterminowego wolontariatu Polska przechodziła przez masywny strajk nauczycieli, za drugim razem z powodu koronawirusa. Jednakże nadal miałem dużo interesujących rzeczy do robienia. Nie mam zbyt wielu swoich zdjęć z czasu pracy, ponieważ głównie to ja stoję za kamerą. Prowadziłem w szkole kilka prezentacji na temat mojego kraju. Była to dla mnie przyjemność, by móc opowiadać o Francji. Fotografowałem relacje z kilku wydarzeń, jak Dni Europy. Jeden z najważniejszych wydarzeń roku. Bardzo fajnie pracowało się z dwoma kamerami naraz. Jako osoby francuskojęzyczne musieliśmy zorganizować francuski lunch. Przygotowałem ciasto jogurtowe z czekoladą. Wybrałem się na tydzień do Warszawy. Było to jedyny, najlepszy moment mojego życia. Spotkałem super ludzi, brałem udział w świetnych aktywnościach i miło spędziłem swój czas w Warszawie. W czasie kwarantanny zapoznałem się z programem Canva do tworzenia plakatów pomimo trudnych początków. Bardzo to lubię. Zrealizowałem kilka filmików. Moimi dwoma ulubieńcami są How to Cook Water i Spanish Tapas, które bardzo przyjemnie się realizowało. Bardzo mi się podobają, zwłaszcza po wszystkich pozytywnych reakcjach, jakie otrzymałem. What's your currently cook butter? I don't know, probably I will make French food. No, you cook water. Water? But there is no sense. Mój najlepszy projekt był realizacją wystawy fotograficznej zachęcającej młodzież do interesowania się różnymi hobby i do lepszego udzielania się towarzysko. Chciałbym podzielić się resztą moich dokonań, jak kafejka językowa lub chillaudzone, ale to zajęłoby zbyt wiele czasu. Przejdźmy więc do następnego poziomu. Poland is one of the best departure points in Europe for traveling. During my projects, I had the opportunity to discover this beautiful country and even go abroad. My first trip was in Gdańsk. It was my favorite city in Poland. It was also the first time I saw a sea, the Baltic. I went with my friends Hulud, Sarah and Jose on an abroad trip. We started by Budapest in Hungary to see the famous Hungarian parliament. Then Vienna in Austria for visiting Wolfgang. And we finished by Prague in Czech Republic, which was full of surprise. An awesome trip for awesome memories. I visited Wrocław with my friends, and then alone in Krakow to enjoy the last moments of my short term. During my long term, I traveled less because of COVID-19. But still, I visited Poznan and Milic with my friends. I went alone, because I like to travel alone, to visit Karpacz. For me who likes to do landscape pictures, this place was amazing. I will finish with my dear Anna. We did one trip to Poland with Bydgoszcz, Torun, Warsaw and Łódź. It was an amazing week and we shared time with awesome people
I will never forget all those moments. Finally, as we can see on the map, I visited a lot of destinations. Gracias a la beca Erasmus Plus puedes realizar tu voluntariado en el extranjero, donde también hay momentos para disfrutar. Yo hice un montón de cosas. Nosotros, los voluntarios polacos y los internacionales, fuimos al parque de Tarzan para hacer una de mis actividades favoritas, escalar árboles. Con los voluntarios de Largo Plazo hicimos 2 sesiones en un parque de saltos. Parecíamos niños pequeños, fue increíble. Además, me entrevistaron para un periódico local. Fuimos de excursión muchas veces al bosque de Leszno. Hicimos muchas fiestas en nuestra oficina y jugamos al escondite, mi juego favorito. Asistí a un desfile militar en Leszno, pasé allí toda la tarde con mis amigos. Lo que más me impactó durante mi tiempo aquí fue cuando en Varsovia fui 2 veces a un campo de tiro. Estoy súper feliz porque ahora sé usar armas. Pour conclure, je peux dire que les expériences Erasmus+ sont clairement quelque chose que vous devriez faire dans votre vie. Ces 2 projets m'ont énormément apporté d'un point de vue professionnel comme personnel. J'ai pu développer mes compétences, améliorer mon anglais, mieux me connaître et m'ouvrir sur le monde. Il est évident que j'ai mis de côté énormément d'éléments dans ce rapport, qui ne représentent qu'une infime partie de mon vécu ici. J'ai tenu à réaliser une partie de ce rapport en polonais, par respect pour ce merveilleux pays qui m'a accueilli pendant 10 mois, et par la même occasion pour montrer que je m'y suis très bien intégré. J'en profite pour remercier mon mentor Kacper qui m'a traduit le texte en polonais et pour son rôle de mentor qu'il a parfaitement accompli. Je remercie aussi Anna pour m'avoir traduit la partie en espagnol et pour le fait d'avoir été à mes côtés pendant ces 8 derniers mois. Elle est et restera d'une grande importance à mes yeux. Tout aurait été différent sans elle. Je remercie également toute l'équipe de Cat Fundacja et surtout Marlena pour m'avoir offert cette seconde opportunité, ainsi que les coordinatrices Tetiana et Carolina pour le travail que nous avons accompli ensemble. Je vais finir en disant que je suis une personne riche. Pas d'un point de vue monétaire, mais riche d'un point de vue social, car je connais désormais de nombreuses personnes à travers de nombreux pays. Nos chemins se séparent, mais j'espère qu'ils se recroiseront. C'était Alexis, prenez soin de vous, et à très vite.